samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulī Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjā jayasiddhi-mahiddhi-mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena balokkottaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ Pāṇātipātā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า Adinnādānā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว Abrahmacariyā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการกระทำอันมิใช่พรหมจรรย์ Musāvādā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท Vikālabhojanā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล Naccagītavāditavīsūkarasanamālā gandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฟ้อนรำ การขับเพลง การดนตรี การดูการเล่นชนิดเป็นข้าศึกต่อกุศล การทัดสวมสวมใส่ การประดับ การตกแต่งตนด้วยพวงมาลา ด้วยเครื่องปิ่นและเครื่องขัดตา Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī. เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการนั่งนอนบนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ Khemā khemā. ความจริงอันประเสริฐสี่ ด้วยปัญญาอันชอบ Dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhasacca atikkhamanaṃ ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ dukkhūpasamagāminaṃ คือเห็นความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความเข้าร่วมทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเพื่อถึงความระงับทุกข์ Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ Yaṃ ariyasamaggānayo bhaṇāma se. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā. ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว Sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ. และศีลของผู้ใดงดงาม เป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า Saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ. ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ และความเห็นของผู้ใดตรง Ādharicotidaṃ āhu amoghatassa jīvitaṃ. บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมาน Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsanaṃ. เพราะฉะนั้น เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองๆ Yaṃ tirattanādhikārāyo bhaṇāma se. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati. เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง Atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati. เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ Atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati. เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา Atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด Sabbe atimanussessu cetanāpāragāmino. ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนัก Atthāyaṃ itarā pajā idamevānudhāvati. หมู่มนุษย์นอกนั้น ย่อมวิ่งลอยอยู่ตามฝั่งในนี้เอง Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino. ก็ชนเหล่าใดประพฤติสมควรแก่ธรรมในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว Te janā pāramessanti maccuddeyaṃ sudhuttaraṃ. ชนเหล่านั้นจักถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุวิ ทำได้ยากนัก Kannaṃ dhammaṃ vippamāya subhaṃ bhāveta paṇḍito. จงเป็นบัณฑิตละธรรมธรรมเสีย แล้วเจริญธรรมขาว Oghāno khamākamma viveke yattha duṭṭhamaṃ. Tathāpinanti indriyaṃ hitvā kāme akiñcano. จงมาถึงที่ไม่มีน้ำ จากที่มีน้ำ จงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีความกังวล จงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพาน อันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยาก Idaṃ mayaṃ parasuttagāthāyo bhaṇāma se. Bhārāhave pañcakkhandhā. ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนื้อ Bhārahāro ca puggalo. บุคคลแลเป็นผู้แบกของหนักพาไป Bhātā thanaṃ dukkhaṃ loke. การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก Bhāraṃ nikkhepanaṃ sukhaṃ. การสละของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข Nikkhipitvā garuṃ bhāraṃ. พระอริยเจ้าสละทิ้งของหนักลงเสียแล้ว Aññaṃ bhāraṃ anādiyā. ทำให้หยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก Samuddaṃ taṇhaṃ abhiññāya. ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งว่า Nijjāto parinibbuto. เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ Idaṃ mayaṃ bhaddekarattagāthāyo bhaṇāma se. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม Idaṃ mayaṃ dhammagāravādikāthāyo bhaṇāma se. Ye ca atītā sambuddhā ye ca buddhā anāgatā, yo cetarahi sambuddho bahūnaṃ sokanāsano. พระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วด้วย ที่ยังไม่มาตรัสรู้ด้วย และพระพุทธเจ้าผู้ขจัดโศกของมหาชนในกาลบัดนี้ด้วย Sabbe saddhammagaro vihāriṃsu viharantaṃ, atrāpi viharissanti esā buddhāna dhammatā. พระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้น ทุกพระองค์เคารพพระธรรม ได้เป็นมาแล้วด้วย กำลังเป็นอยู่ด้วย และจะเป็นด้วย ก็ธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนั้นเอง Tasmā Yattha kāmena mattamakkhitaṃ kataṃ, saddhammūpalupatabbo saraṃ buddhāna sāsanaṃ. เพราะฉะนั้น บุคคลผู้รักตน หวังอยู่เฉพาะคุณเบื้องสูง เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ จงทำความเคารพพระธรรม Na hi dhammo adhammo ca ubbho samavipaakino. ธรรมและอธรรมจะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่างหามิได้ Adhammo nirayaṃ neti, dhammo pāpeti dugatiṃ. อธรรมย่อมนำไปนรก ธรรมย่อมนำให้ถึงสุคติ Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ. ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจ Dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. ธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ตน Esānisaṃso dhamme suciṇṇe. นี่เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ตนประพฤติดีแล้ว Mayaṃ ovadapāṭi mokkhakārayo bhaṇāma se. Sabbapāpassa akaraṇaṃ. การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā. การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ. การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā. ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī. ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ nihesayanto. ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anūpaghāto. การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro. การสำรวมในปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ. ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค Pantañca sayanāsanaṃ. การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo. ความหมั่นประกอบในการกระทำกิจให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvisaṃ anibbisaṃ. เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ Gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างผูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป Gahakārakappitosi punaggehaññagahassi. นี้แหละนายช่างผูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป Sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว Visambādagataṃ cittaṃ taṇhānaṃ bhayamajjhaggā. จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา Handa mayaṃ pacchimabuddhovādapāṭhaṃ bhaṇāma se. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo. ดูก่อนภิกษุ คือข้าวน้ำทุกเช้าค่ำ มาสำคัญว่าไม่มีโรคเป็นสุขสบายประมาทไป และเมาหลงในชีวิตที่เป็นของไม่เที่ยง การดับไปดังประทีปติดไว้ในที่แจ้งฉะนั้น มาสำคัญว่ายังไม่ตายประมาทไป Pamādo ความเมามัวทั่วไป อารมณ์อันใดที่น่ารักก็ไปหลงรักอารมณ์นั้น อารมณ์อันใดที่น่าชังก็ไปหลงชิงชังโกรธต่ออารมณ์เหล่านั้น บรรจบเป็นอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ 16 ข้อ จิตเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสข้อใดข้อหนึ่งดังว่ามานี้แล้ว จิตนั้นล้วนเป็นบาปอกุศลหมดทั้งสิ้น Hetupaccayo ธรรมที่มีเหตุเป็นปัจจัย Ārammaṇapaccayo ธรรมที่มีอารมณ์เป็นปัจจัย Adhipatipaccayo ธรรมที่มีอธิบดีเป็นปัจจัย Anantarapaccayo ธรรมที่มีปัจจัยไม่มีอะไรขั้นในระหว่าง Samanantarapaccayo ธรรมที่มีปัจจัยเป็นที่สุดเสมอกัน Sahajātapaccayo ธรรมที่เกิดพร้อมกับปัจจัย Aññamaññapaccayo ธรรมที่มีปัจจัยของกันและกัน Nissayapaccayo ธรรมที่มีนิสัยเป็นปัจจัย Upanissayapaccayo ธรรมที่มีอุปนิสัยเป็นปัจจัย Purejātapaccayo ธรรมที่มีการเกิดก่อนเป็นปัจจัย Pacchājātapaccayo ธรรมที่มีการเกิดภายหลังเป็นปัจจัย Āsevanapaccayo ธรรมที่มีการเสพเป็นปัจจัย Kammapaccayo ธรรมที่มีกรรมเป็นปัจจัย Vipākapaccayo ธรรมที่มีวิบากเป็นปัจจัย Āhārapaccayo ธรรมที่มีอาหารเป็นปัจจัย Indriyapaccayo ธรรมที่มีอินทรีย์เป็นปัจจัย Jhānapaccayo ธรรมที่มีฌานเป็นปัจจัย Maggapaccayo ธรรมที่มีมรรคเป็นปัจจัย Sampayuttapaccayo ธรรมที่มีการประกอบเป็นปัจจัย Vippayuttapaccayo ธรรมที่ไม่มีการประกอบเป็นปัจจัย Atthipaccayo ธรรมมีปัจจัย Natthipaccayo ธรรมที่ไม่มีปัจจัย Vigatapaccayo ธรรมที่มีการอยู่ปราศจากเป็นปัจจัย Avigatapaccayo ธรรมที่มีการอยู่ไม่ปราศจากเป็นปัจจัย Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ความตายของเราเลย Ayaṃ kho me kāyo กายของเรานี้แล uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา adho kesamatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป Tacapariyanto มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ Pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ Atthimasmiṃ kāye มีอยู่ในกายนี้ Kesā คือผมทั้งหลาย Lomā คือขนทั้งหลาย Nakhā คือเล็บทั้งหลาย Dantā คือฟันทั้งหลาย Taco หนัง Maṃsaṃ เนื้อ Nahārū เอ็นทั้งหลาย Aṭṭhī กระดูกทั้งหลาย Aṭṭhimiñjaṃ เยื่อในกระดูก Vakkaṃ ม้าม Hadayaṃ หัวใจ Yakanaṃ ตับ Kilomakaṃ พังผืด Pihakaṃ ไต Papphāsaṃ ปอด Antaṃ ไส้ใหญ่ Antaguṇaṃ สายรัดไส้ Udariyaṃ อาหารใหม่ Karīsaṃ อาหารเก่า Pitaṃ น้ำดี Semhaṃ น้ำเสลด Pubbo น้ำเหลือง Lohitaṃ น้ำเลือด Sedo น้ำเหงื่อ Medo น้ำมันข้น Assu น้ำตา Vasā น้ำมันเหลว Kheḷo น้ำลาย Siṅghāṇikā น้ำมูก Lasikā น้ำมันไขข้อ Muttaṃ น้ำมูตร Matthake matthakudumbaṃ เยื่อในสมอง Evamayaṃ me kāyo กายของเรานี้อย่างนี้ Uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา Adho kesamatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป Tacapariyanto มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ Pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อย่างนี้แล Jarānamomhi jaraṃ anādito เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anādito เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anādito เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammajoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท หรือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน วันทุกวันเถิด ไม่แปล มีสองบทไม่แปลนะ Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ cīvaraṃ, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni abhipūjanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya abhipūjanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ piṇḍapāto, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto abhipūjanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya abhipūjanīyo jāyati. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ senāsanaṃ, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni abhipūjanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya abhipūjanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro abhipūjanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya abhipūjanīyo jāyati. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. แปลอีกนะ Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็น Sabbe sattā averā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน Sabbe sattā anīghā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Puññassidāni katassa ñātakānaṃ katāni me, tesañca bhāgino hontu sabbantappamāṇakā. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā ye majjhattaverino. คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ te bhummā catuyonikā, pañcekacatuvohārā saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ Mayā dinnānapuññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesā sāsitaṃ subhā. เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จงถึงบท